Evo nas, tu smo. Evo, hvala lijepa. Možda da mi damo neki intervju da se zagrije. Šta? Halo. Nisi me da posnimio. To sam zvao prije sat vremena. Ostajem. Bo ja vidim nešto Da. Goran. Smo puno zvijezda, samo ne znam kako se zove. Nešto malo slatko na ulazu u Grand Djelo.